Dihamu amang do inanami na posobulung do sude rosni huriata. Selamat hari Minggu mari hita horasma. Adoraso tau duti tu acarata di manuk arianon parjuluhun nami di kor festival parupuan anon di nomor sia duksai epistel. Kor na posobulung NHKBP duksai anon pengakuan iman manang makatja kupursiaun. Kor Immanuel duk sipul warta jemaat songonima pinabotohon atong dihita rusni huwata tapasonang ma tapuji matuhata mariti ede nomor 10 sada mamukaya sada 225. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tot berbadia na tu mapalangi dohot tanoon. Amin. Endeon hamuma di Jehovah edenai baru. Ainunga di babayan ibana aka halongangan. Nunga di pawoton Jehovah hatuona, nunga di papataribana hati goranna. Diadopan yaka spilebegu. Nunga itu pai tanga semuna na badiai ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata suruh mato di perbadia teruhanami. Asa terabul situtu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporson nami marhite-hite pakrimo na mangulu. Asa toktong hingot hami na hehe do hami nguse senamate songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
nauk hehe sian namatei. Amin. Tangion hamuma pating debata sian patik parjolo sahatu patik pasapuluon. Patik parjolo au do jahoba debatam nina debatata dang jadi marakub au baenomo debatam. Patik paduahon dang jadi kana omu jala dang jadi semonomu manang aha na di bonua gijang dohot na di bonua tuangaon. Ro di bagasan aek na ditor ni tano yang otunggabi si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarn debata yang soture dalanna. Ai hona humna do syugut aka namar sineang di guarna. Patik papaton ingot hamu babadia honar minggui di nanomari ma ulahamu nasa siulomu. Alai angguar begitu honi ari paradan Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari manang anak mupe manang burum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru. Ro di pinahanmu ro di isin utani halak pe namang ibati hutam. Ai di nanom ari do itu padewata langit do tano do lau do nasa isina. Dungi maradiat do ibana diare begitu honi. Ibahanido ubahin na paspasu di bata Jehovah ari peradanai jala di perbadiai. Patik palimahon ikut pasangapong muruna torasmu asa mertua ho jala leling mangolu di tano na lehon Jehovah di watam diho. Patik ponopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakup. Patik pauluhon unako manako. Patik pasiahon unak ko olo makatidakon hatana sututu maraloho donga jolma. Patik sapuluhon dang jadi haliang ni roham bagasi dongamu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu. Manang na boso na bawa, manang na boso na buru-buru. Manang lobuna, manang kudana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Behapa dong debata taring utupat na sapului odo. Au do Jehovah debatam nya debatata para gugu na suatu dosa jala parimas. Siluluhon dosanya mama tu pinoparna. Ro de sudut patuluhon, ro de sudut papaton. Pinoparnya akan sugorowa diau. Alai asidor hakku dia akan ribu-ribu akan marong roha diau naso mangalaos patikki. Longoni masahatna rap mangido gugu mahita sia debata la mangulahon hobar tebatik nai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon no bart pati mi. Amin.
Tato poti madosa tatu debata martanyang mahita. Ale Tuhan debata para gogona suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida matian di pardosa mula mania parjahati tumadik kodalanna asa mangulu ibana. Ido dipangidoroham. Alani huban pangidohami saya sudati ma torutorum asa una mangonai betu hami. Saya sesa di dosa nami asa mangulu hami di bagasan asiniroham. Saya pergui mahami asa pergugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sani dosata. Roma hamutu au asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuk sura rara dosa muna songon abit bunga dab-dab. Botar bahenoku songon itak. Nak perara songon abit suba gabe songon hapas do muse. Asa ngapun ma debata na deginjang. Amin. Turpuk epistel minggu tasadarion iman atas surat di Matius pidu 15 amukacian ayat walu 1 ayat 20 tajahama secara responsoria. Podani Tuhan Yesus meralohon pati ini parise. Di pasanga pamangana do bangso doau alai anggorohana sida daudo sianau. Laos di jo na toropi tuju lona ni dogma tu nasida. Tangi jala para teteon hamuma.
Dungi ida poto na kasisian nama ibana nin nama. Di poto horo tahe na utargasip akaparise ubegi hataudeng. Pasabu hamuma nasida akaparto ginama pitung lu nasida manogu nama pitung. Alai molo nalonap manogu nama pitung targurung do nasida duasa. Dungi nasi Petrus mando ibana atorang matuhami pamaudeng. Jadi do Yesus emma tong dope somarohan kamu dang diatu si hamu na lao tu tuha do na bongo sa pamangan dungi bolok tu hudulan na soding alai akan ruar sa pamangan seroha doi hehe lao sido mangaramuni jolmai. Akaido na mangaramuni jolma. Alai dada ramun anggo manga so marburi ido sahatna. Mertua do akan temangiun hatan di bata jalan piopsa. Amin. Pinasahat kur festival.
Tahati dakon ma haporsiao tai songon na hina dakon indong atas haporsiao sado portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ang paraguna suatu dosan na tumapalangi do tano. Au porsea Yesus Kristus anak debata Jahuba na sadai iman na tinubuan na si Maria nagabi-gabi siya perbadia adorak suauhan. Ido tu hata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matatarpazal lo ibana di hapon silang na tua tu bonatorung di tanom na mula mangulu di patuluhon na manai tu surgo lauhul tu siya menibata Jahuba amanai parguna suatu dosani di sima ibana pamamula sultanoon manguhumi halak na mangulu dohor na mate apor sea di tadi berbadia jaladok sada huria nabadia huria hatu nala Kristen akan nabadia do dihasan di dosa do dihatai namadok mula manguluso dang ni halak na umate do dangoluan na sora suda amin. Kor na posobulu KKBP.
titik di minggu kantate tanggal 28 April 2024. Napar jolo guar di minggu tasa dari ima minggu kantate di hon hapuma di Jahoba di naik baru salmen siapulalo ayat sada dohot tema ikon mamuji-muji Jahoba do akana uso-uso di ibadah dapat dua hon dana masorang. Nah di hari Kamis tanggal 10 April 2024 di basa-basa hotuhatta do danak boru di keluarga ni amata pantasiahaan inata Sister Romasta boru Simanulang. Alamat Parung Bingung Rangkapan Jaya baru RT 03 RW 0 Sia Pancoran Mas Nir Sadaopat Waluopat kelompok pertanyaan Judea. Hipasdo dak danahi nang naturasna. Napataluhon pelantikan fungsionaris dohot pengurus di Dewan dohot seksi. Sadarion Minggu 20 April 2024 di Parmingguan Manogot pukul 7 nunga di Patupa huriata pelantikan perhala do parar tahun bendahara sekretaris dohot pengurus ni Dewan Koinonia Marturia Diakonia dohot Badan Audit Huria periode 2024-2020 lalu. Dohot seksi di Dewan-Dewan periode 2024-2026. Nah paupaton pertanyaan uik Rabu dohot Kamis tanggal 8 dohot tanggal sia Mei 2024. Domu tu ari parningotan hananaik ni Tuhan Yesus di ari sia Mei 2024. Pertanyaan uik si ganup ari Rabu dohot Kamis di tanggal 8 dohot tanggal sia Mei 2024 masohot majolo. Napa limahon maka tidak kon hapersayaon perguru malua angkatan 2023-2024. Maka tidak kon hapersayaon tu perguru malua reguler angkatan 2023-2024 di Patupa Mai Ima Parjolo gelombang Parjolo di Patupa di Parmingguan Arian tanggal 5 Mei 2024 masuk pukul sia wib. Nah peduahon gelombang peduahon di Patupa di Parmingguan Arian tanggal 12 Mei 2024 masuk pukul sia wib. Nah paunopon Parmingguan di hari 5 dohot tanggal 12 Mei 2024. Domu tunanaing maka tidak kon haporsayaon na danak perguru malua angkatan 2023-2024 parturan ni partikian di Parmingguan di hari Minggu tanggal 5 dohot tanggal 12 Mei 2024 Parmingguan Manogot masuk pukul 6 wib Manogot sekolah minggu masuk pukul 7 Manogot dohot Parmingguan Arian masuk pukul sia. Papituhon Festival Kor Perempuan Distrik 20 lalu Deboskap. Di pangido tu hita sude ruas ni HKBP Depok Sada Asia Ria hita menonton manang memberikan dukungan di pelaksanaan ni Festival Kor Perempuan Distrik 20 lalu Deboskap imana di Patupa hari Rabu tanggal 1 bulan 5 2024. Masuk dimulai pukul 8 WIB Manogot. Inganan di gedung Geraha Ronatama Depok Lama. Jala di Pangido asa tatuhor tiket seharga 50.000 per orang tu acara festivali songon bentuk dukung ata untuk pembelian tiket boima dihubungi situa kelompok pertanyaan tabi. Napal waluhon panitia pembangunan duk sipul tikting tapai hutihut ma panorangion na pinasa ni panitia pembangunan na pasiahon duk siduk tikting diluti manon panorangion melalui video sian distrik Tolu Hubang.
napa 10 tikting na so jinahon lohot barita perhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pirarade ni huria marhite wawik pertanyaan tabe. Songonima tikting masa di huriatta di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Shalom Mamang dan Inang, selamat hari Minggu bagi kita semua, warga gereja yang kami kasihi, dari kategori sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, Ama, Ina, dan Laksia. Di sini saya Pendeta Damina Lumban Siantar, Presiden HKBP Distrik 3 Humbang, bersama dengan teman-teman saya di sini datang ke hadapan Bapak dan Ibu untuk menyampaikan niat besar kami dari HKBP Distrik 3 Humbang. HKBP Distrik Humbang yang sudah berusia 113 tahun. Tapi sampai saat ini kami belum memiliki kantor distrik yang memadai. Dan kami juga membutuhkan bahwa di distrik itu sebenarnya sudah harus dibangun rumah dari pelayan yang melayani di tingkat distrik. Untuk itulah kami datang ke hadapan Bapak dan Ibu, warga jemaat, para halado, dan para donatur yang kami harapkan bisa membantu kami seturut dengan jiwa daripada firman Tuhan bertolong-tolongan untuk menanggung bebanmu. Keyakinan ini mendorong kami untuk datang ke hadapan Bapak dan Ibu semuanya. HKBP Distrik 3 Humbang telah memutuskan bahwa kami tahun ini, tahun 2024 ini akan merenovasi kantor HKBP Distrik 3 Humbang dan pembangunan rumah dinas itu berbiaya Rp3.550.118.399. Di proposal sebenarnya sudah kami cantumkan nomor rekening dan QRIS sudah ada di sana Bapak dan Ibu. Jika berkenan boleh membantu kami, dan itulah tujuan kami datang ke sini sekaligus membawa hasil UMKM dari 2 distrik yang kami bawa di sini, dari distrik 3 Humbang juga dari distrik Samosir. Maka dengan bantuan untuk perjalanan kami atau kunjungan kami saat ini akan meyakinkan kami bahwa tahun ini kantor itu akan jadi. Demikian harapan kami buat kita semua. Kiranya melalui gereja ini, niat besar ini boleh jadi tahun 2024 ini. Atas bantuan dan pertolongan Bapak dan Ibu, kami ucapkan banyak terima kasih. Di samping saya ada Ketua Panitia, Amang Insinyur Johnson Hutahayan. Demikian juga Ketua Kelompok pencarian dana ini, fundraising ini, Amang Pendeta Christian Sepahutar. Yang di samping saya Amang Pendeta
Amir Zaitun Site sebagai kabit koinonia kami, dan yang di samping kiri lagi Amang, Pendeta Desla Manulang, Pendeta HKBP Resort Dolok Sanggul, sambungan daripada distrik 3 Humbang, dan seluruh pelayan yang terdiri dari 65 orang pelayan full time, Sintua dan Ruas. HKBP Distrik 3 Humbang menyampaikan banyak terima kasih untuk perhatian Bapak dan Ibu serta perhaladu semuanya. Terima kasih. Demikian Bapak dan Ibu, Tuhan Yesus memberkati. Salam, Rasma dihita saluhutna amang inang. Nah hormati kami amang inang pendeta dan amang inang situa, dan yang kami kasihi seluruh jemaat HKBP Depok 1, mulai dari anak kami sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama, ina, tarlumubimai, tuna-tua-tua nami, lansia. Saya mewakili Panitia Pembangunan Gereja HKBP Depok 1. Dengan hormat kami akan menyampaikan perkembangan terbaru dari rencana pembangunan gereja kita. Hari ini kami akan menyampaikan tahapan pembangunan yang telah kami lakukan, yakni berupa timeline perencanaan, sayembara konsep desain, estimasi biaya pembangunan, dan progres dalam pengumpulan tok-tok ripe dan janji iman atau donatur. Pertama-tama kami menyampaikan tentang timeline perencanaan pembangunan gereja HKBP Depok 1. Sejak awal perencanaan pembangunan ini dimulai, panitia telah bekerja keras untuk menyusun jadwal yang realistis dan efisien. Kami telah menyusun target untuk menyelesaikan pembangunan ini dalam waktu 2 tahun. Saat ini kami telah melalui tahap awal perencanaan, yaitu membuat konsep desain gereja yang akan kita bangun nantinya melalui proses sayembara konsep desain. Dan hari Sabtu kemarin, panitia telah melaksanakan tahap penjurian terhadap 4 nominator konsep gereja kita setelah melalui proses seleksi teknis oleh bidang perencanaan. Kami berkomitmen untuk memastikan setiap tahapan perencanaan dilakukan sesuai tahapan yang telah disusun agar perencanaan pembangunan gereja dapat berjalan sesuai dengan jadwal yang ditentukan. Tolong Amang slide-nya untuk timeline kita. Ya. Jadi akan kita mulai pembangunan kita tahun 2025 di bulan Maret. Jika dana kita amang-inang terkumpul. Tentunya itu ada tahapan-tahapan yang akan kita lakukan terkait dengan pembangunan. Kemudian kami ingin menyampaikan tentang hasil sayembara konsep desain gereja HKBP Depok 1. Kami merasa sangat bersyukur begitu banyak bakat dan kreativitas dari peserta sayembara ini. Setelah melalui proses evaluasi yang cermat, kami berhasil memilih konsep desain yang memenuhi kebutuhan gereja kita. Dan desain yang terpilih menggabungkan elemen tradisional dengan sentuhan desain modern, menciptakan yang ramah lingkungan. Adapun pemenangnya adalah sebagaimana yang kita lihat di layar monitor. Animasinya tolong ditampilkan, Amang. Ya, seperti inilah nanti posisi gereja kita. Tentu ini masih konsep amang-inang ya. Nanti akan kita serahkan kepada arsitek secara detail nanti.
agak dipercepat mungkin. Ya, kendaraan yang masuk dan keluar. Nanti kita akan bangun 3 lantai Amang Inang. Untuk lantai dasar itu adalah perparkiran. Untuk lantai 2 perkantoran Huria, konsistori, dan ruangan sekolah minggu yang dilengkapi dengan multimedia. Karena memang zaman sekarang ini untuk sekolah minggu juga harus dilengkapi dengan multimedia. Ini ruangan parkir. Jadi boleh berkendaraan bisa masuk langsung ke basement lantai dasar. Mula udah pe dak pola marudan udah be dituru. Jadi kita langsung masuk ke ruang lobi, di situ ada lift, ada juga tangga. Mengenai tentang estimasi biaya pembangunan, kami telah melakukan berbagai kajian dan kalkulasi untuk memastikan keuangan pembangunan ini dikelola dengan baik. Kami mengetahui jemaat ada yang bertanya, seberapa sih sebenarnya biaya yang kita butuhkan untuk pembangunan gereja kita? Dan kami mencoba untuk membuat estimasi sekitar 19 miliar rupiah. Ini baru estimasi Amang, bisa berubah. Tergantung daripada luas bangunan. Adapun RAB bisa kita dapatkan nantinya setelah konsultan perencanaan mengembangkan gambar konsep desain yang sudah ada menjadi gambar struktur, arsitek, dan map. Meskipun demikian kami juga menyadari bahwa estimasi biaya ini dapat berubah seiring dengan perkembangan pembangunan. Oleh karena itu kami akan terus memantau dan meninjau anggaran secara berkala agar tetap sesuai dengan yang dibutuhkan. Tolong Amang, Tok Ripe. Kami mencoba di sini membuat grafik ya, Amang Inang, agar kita tahu berapa sih sebenarnya kemampuan gereja kita ini. Amang Inang, yang tidak kalah penting kami ingin menginformasikan tentang progres pengumpulan Tok Ripe di masing-masing week. Kami dengan senang hati melaporkan bahwa respon dari jemaat sangat positif. Kami telah melihat dukungan dana dalam bentuk sumbangan dan partisipasi aktif Amang Inang dalam kegiatan penggalangan dana. Hal ini menunjukkan komitmen dan kesatuan kita sebagai satu gereja dalam mewujudkan pembangunan ini yang menjadi impian kita bersama. Tok Ripe sebesar 5 juta rupiah dapat dicicil Amang Inang. Amang Inang yang terkasih, pembangunan gereja HKBP Depok 1 adalah pembangunan yang melampaui batas individu atau kelompok. Ini adalah kesempatan bagi kita semua untuk berkontribusi dalam membangun rumah ibadah yang akan menjadi tempat kita beribadah kepada Tuhan dan tempat beribadah bagi generasi yang akan datang. Mari kita berdoa dan mendukung dengan memberi bantuan dana, baik Tok Ripe maupun janji iman atau donatur untuk kelancaran dan kesuksesan pembangunan kita. Tadi kami sudah membuat laporan slide Tok Ripe yang sudah terkumpul dan juga Amang Inang ada warta pembangunan bisa kita baca di setiap minggu akan dicetak oleh panitia. Terima kasih atas perhatian dan dukungan Amang Inang semua. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita. Mauliate Horasma. Penasa matik itu Kur Immanuel.
Martangi yang mahita. Damen di batana sumurung sian salhut na roha. Imana mangaramoti ya kate dot pikiran muna.
Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas marita saluhutna. Dita kadamang dainang adorang sosahat hita. Dihatani debata nanaing tatangihon. Jumulo mahu patadaw kami diri nami. Jala tujuan hararonami. Lah mandapoton mangibati huriata ima HKBP Depok Sada. Atik pendang adong guar nami di wartata. Tong mau upatadaw kami secara singkat. Ya kami margoar ma Padita Kristian Sipahutar. Kami nunga marahasohotan. Jala rapdo dohotami nuaing keluargaku. Pardini hutani Padita Sipahutar. Jala hela ni pardepok dohami. Alai Depok Timur. Dang Depok Sada. Jadi ya walap boru hutasoit ima inang Padita jala dohodo inang simatuaku opung Francisca boru sianturi simatupang dohotong inang simatuaku na tong ima inang tuaku ma inang tuani paridi jabu dohot sada naung di basa-basa Tuhan Tuhami sada danak ima bawa ulia kami magwarna Kaiden Absalom. Ano pehu patorang ahal lapatan ni gawarna adong dodomu tuturpuk jamitatan nong naeng sihatau temanang si jamitahon. Ya mulate madi takamang dainang marhite sanon hami mengucapkan selamat hari Minggu atas nama guar ni pimpinan ni Distrik Toluhubang ima preses naung makatahon mangilekon dalam memang tongdo takas suboto hami yahuriat tau nadong sakap lahomar pembangunan alai pos dorohata dang adong na satu pa di bahe Tuhani sudi tupadoi molo taulahon marhiti sian ias ni rohata amin. Jadi amang inang adong donon uwak kami oleh-oleh buah tangan ima kopi keripik dohot kasang. Jadi mulu halap perbakara dokon hasang. Jadi dak kasang si hobuk, kasang rodang. Jadi adong do songon iklan doon kasang rodangon, songon iklan le mineral ada manis-manisnya. Jadi uji hamuman no mangalak kacangi, adong manis-manisna. Jadi ala manis do memang wida parohaon niaka resort Depokon pasti tong do iko manis hamenon mulak sianon. Amin. Jadi mulati madi jawaban nakaning tong do ketua panitia nami gudang dong keluarga nison termasuk salah satu ima inang boruh tahayan ketua SPH ni huriat tahun. Jadi ketua nami ima mang ketua tahayan jala pos rohatong makana huto do hami di son di babang kitami nagabe ketua fundraisingon. Jadi kami sadiri manginang margoar naking Kristian Sipahutar mungkin agak berbeda teh di sini naking marmise. Sengaja hupangkas beta anong hurupon non patuahu. Iya, jadi kami ketua pelaksana fundraising adong amanok kami amangina selama 3 minggu untuk beberapa orang. Jala kami marjakwal ma di Depok Sada jala untuk 3 minggu depan di minggu terakhir makobesi manok kami di HKBP Cimahi. Distrik Jabar Tengye. Jadi akan menginang yang manubuhonau boru menulang. Dalam memang kami makobasi nakaning HKBP Simamora Resort Simamora ima nasanga viral kejadian na di Bonapasogit desa Simangulape. Dohot banjir bandang jadi padudut do tikihi masai banjir bandang di desa Marbun hona do piga-piga ni huriata lasongonima menyusul di Desember tanah longsor ima batu na turun sian dolok-doloki. Jadi yang manginang songonima paristendata jala memang amang Padita Jackson Sirait ima Padita Resort hinam may amang Pandita Jackson.
Jadi hami hinan makobesi do hami di HKBP Setia Mekar, Resort Setia Mekar Bekasi. Jala omma patulu haliu mahudalani huriat tahun atik pe holan hubulusian luar dohot mangopi-ngopi di kantin dohot mercatur dohot aka biga-biga parhala do nangaka ruas lansia di huriat tahun. Ale mulati madi jubaido makana hubang ido asau memerjamita beta haduan 15 tahun nai gabi pada resort deson amen. Adong do pakirimon. Dita kadamang nainang marsaur mahita marhite hatane di batana sahat di minggu ta sadarion ima minggu kantate. Ima nasian pesalmen bidu 22 ayat 26 1 ayat 32 takasma tapayut hiut hatane di bata songonom mahatane di bata. Asa hodo haruan ni puji-pujiaku di tonga-tonga ni huria nariai. Garaku maka baga-bagaku di jolo ni akan nama kabari ibana. Saya mangan do sogot akan adangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do akan na uso-uso di ibana. Saya humisa do rohamuna saliling-lilingna. Ingoton ni isi ni liat portibion mai. Gabe mula manasida tu Jehovah. Jala marsoba tu jolom do sogot sude aka margani para begu. Ay Jehovah do na punah rajaon. Jala panggonggom di akka parbegu. Mangan jala mersomba do sogot sudi akka nagok nahum di tanaon. Mersinggang tujolona do sogot sudi akka na marsikor rodina mate gasing. Say adong do pinoper ni manusia na manguloy ibana. Akka na manaringoti Tuhan itu pinopar na sogot. Rodo akka na sida sogot. Majamitahon hati garon nai tuhalak na sorang muse pabua ibana do pasuton. Disido yang gosahat na. Dita salud na kadamang dainang ruas na hinalongan di basang Yesus Kristus. Tidak bisa kita pungkiri ketika kita diperhadapkan dalam sebuah persoalan ra dohonota do di bagasar rohata ngalem daube Tuhani. Itulah situasi di mana kita sebenarnya mengalami masa-masa seakan-akan dangadong binatuk mengrupi hita. Alan itu di tengah-tengah di turpuk tahun. Sada pengalaman narga do na pinatorang. Manang di patuduhon dada hulan dihatahon. Alay diulahon. Raja Daud taringot tuha persyauna na manoktong. Nabuy do debata mangrupi ibana. Alan na digijang ni ayaton. Adong doha dumuan na songod dia padohan tangiang Raja Daud do tangiang ni Jesus ditiki dihaw pinarsilang. Seakan-akan juga Raja Daud Jesus pe dijol hajol maunay mabiar do ibana. Manaon aka si tahun ini. Alaidang di do ibana pasiding matuhan. Si tahun non. Daw. Alay di ulaw ni ibana do. Jesus pin nagebi targatung do ibana di haw pinarsilang. Daw pe nekosiap do ibana. Adigan mate mau dibahin akka musuku. Alay di sima. Disada si taonon na belgay. Lasomadaw do ibana. Ido ubahin gabi Roma ibana mangido tutuhani. Di boto ibana ngadong be pangalulok ko Tuhan holak ko nama nagabi. Mandunghani, patauho kau, manggonggumi ngulukku. Las dapot ibana ma alus na siya debata. Omma nagabi dia tidak kon ibana. Marhiti-hiti ayaton. Sada pujiya doon. Taringot basa-basa. Panggonggumiyon ni debata. Ido ubahin. Dia tidak kon ibana. Marhiti edde pujian. Las hobar may. Di tengah-tengah ni minggu tanwaingon. Minggu kantati. Molodok minggu kantate berarti edeo kamuma di Jehovah edene baru. Alani do molodok edene baru. Halak nama redi kondosian ias ni rohana. Molhui na kaning ra ternyata dang hulanau na sirasa tu surgoi na kaing membege ede sudi. Apalagi kontestan na laho bertanding. Iyo nak nyudok tu situai ala rodo hamis sogot tong tu Rona tama, mula pendukung nomor saya depok saya mahudukungan non. Amin. Itu. Ala huwi begi nak kaning ama situ apa? Paragida.
Goyang-goyang dulu nah. Romangan lagi, sono tangan nah. Berarti adong semangat. Ido semangat alani nama redde ima ungkapan rasa hati. Wide penaking kainai para pune merede dang adong na songonas marengutungut menang murhing na merede. Sudi bege ahanai suarane. Bege kian. Buka ima ede pujian songoni ima ede pujian. Kan tate napina sangat moleate ale Jehovah. Didongani hodu au Tuhan. Alanido di minggu kan tateon. Halak na patubeyon hedena merasa do ibana na jonok do ibana dohot Tuhani. Tuhan hadir di saat dia menyanyikan, mengumandangkan pujian ni. Dakoto. Ayat kimared di tenaking aka edeon. Tahilalado na jonok do Tuhan itu hita pasti. Alam memang halak na maredde ima halak na menganggap dia merasakan Tuhan hadir. Amang inang, sada jaminan na arga tuhita di parsaurata, di tonga-tonga ni minggu kan tation. Adong matolu sifat, nabui, taigil, natongondo toktong Tuhani, gabi, mian manang, mandongani nguluta. Naparjulu sifat Tuhan, omni, pointed. Tuhan itu adalah Tuhan yang maha kuasa. Ditopado, dilehodo hita, disarihon ahanariko tu hita. Napaduahon, Allah itu adalah Allah yang omni scientist. Diboto debatado, ahanarikot didirim. Diboto debatado, aha persoalan ngulum. Napatuluhon, Allah itu omni present. Allah itu maha hadir. Roma dibata. Duko diboto ahana masa dirim. Roma ibana tuho. Lau paluhoko. Jalota ma pasu-pasui. Didok nakaning omniscience. Sudah hitaka manginang gudang do persoalan ningoluta. Tidak ada yang tidak pernah diperhadapkan dengan persoalan hidup. Hubatami ma persoalan ningulunami. Pengalaman. Haporsyaon nama noktong. Mangigil tu Tuhani nabui do debata mangalehom pasu-pasune. Taringot tu namar geleng. Ditiki para sotan pasti do serbai keluarga baru menantikan ingin langsung memiliki keturunan. Pida Mahamisian Bekasi 2021. Jala parpidanami pe pas di Desember. Ay mulu holong ni ruasi holong do memang tuaw. Aku nang mapida mga huta-huta doi hudok maalusu. Unang ngabatiamu amin. Alana debatado na marsuru. Nekoborhat do hami manguduti ulaon. Ala memang 3 bulan nang kosong huriyay. Ima resort si Mamora. Adong parhubang di son. Par si Mamora inang dohati. Par si Mamora do hinang. Padahal sanggul lagi, mulu 10 non kacang. Nak kau parhubangi rekamu. Jadi pida mahami, itu kau pida hami, memang adung na luar biasa. Siap meninggalkan apa yang sudah ada pada milik kita. Borak mau saya pikiran bimbang. Desember baru video jakon Roma WA tuinata di email. Selamat ibu masuk P3K. Gabi guru di SD Cijantung. Marpikir mahami bohadang mungkin. Toe ma asido roha ni debata. Geripidong martonga-tonga langit, saya disarihot doi. Dengan keputusan yang berat dan hati yang tulus, ditekenin atama pengunduran diri. Aku mengikut suamiku kemanapun dia melayani. Dukoni diuji di patah 1 tahun mahami melakobesi. Tangadong dupe. Tak dana. Syakuta syaduri ala parduriau. Syaduri syadepo ngaboha. Ngarong. Aidang bui terpangasa. Dangalani gugu. Lapatan namang inang peru kilo nodo na honoku. Jangan pernah mau menjadi sesuatunya itu instan. Jalani, hadapi dan berserah diri kepada Tuhan. Ujungnya puji Tuhan mah. Hadiah terindahi.
Ujalo hamima di 2020 tolu. Sudah 2020 tolu sudah pasu-pasui. Saya sekolahku Jupang las ni roha tubuh mah danan. Jala Desember pas di bona ni tahun 2020 tolu. Romenata siang-siang nai ala dikator, ala memang odo, alang soma 5 markator tiki di son, tong do markator kami di san, alang do wekator na atik pe hol hari Sabtu. Sudah KPPH markator usuru, asing ngomong nanti, dibuan ani kota daong, idu tebuna asabui, kita cek warta niku, aka administrasi asabagak, duguni Romenata, pinakan alamar mabi papi hami. Kayak ini dok. Pinakan trotar songgot mau. Nama saniku. Terlibat itu di mana? Deng deng. Hadiah terindah di tahun baru. Garis 2. Alani namang inang. Dukun songoni. Lasni rohanami itu bumay mana bulan sian. Ubahin magwarna. Ido ko malapot orang nakani. Taringot tu parok kilo ni. Tubuh magwarna. Ubay kami. Kaiden. Absalom. Lapatan na boido pejuang na paduahon petani ala tubuh di daerah pertanian. Jadi anon mulu jelak kamu hami anggur bawang do hami dah ngame kelinangon ala nang taboto bawang bakar do terkenal di hutan nami. Jadi bawang do anok kami ade ati bilang buat kami bawang dungi hubain magwarna kaiden Absalom lapatan na nakaning Shalom bapa orang percaya. Alan itu sian hapur siaw do hita mangido. Alan itu kamang dainang ang hape namang sa dingulum. Unang kumabir di bagasan persahitomu. Parkarejomu narasu. Dot hirim nurham na maradanak. Dot hirim nurham si jupang rokam nito din. Katakan Tuhan itu baik. Tuhan sediakan apa yang perlu. Jala unang ditiki hiolan di bagasan las dirham. Baru homarede mamuji debata. Apapun situasi kondisi unang tinggal hon parsaramu dohot Tuhani. Alani tak dapat to Tuhani. Alani kamang dainang ima na ubahin pasu-pasu ni Tuhan. Mulai Tuhan. Perhati hului parsuramu lehonommu do HP. Harta na paling luar biasa yang tidak ada nilainya. Jadi tabba magwarhu Bapak Kaiden dah. Anon johamu Bapak Kaiden. Apalagi mula pungopung maul do manjo Kaiden. Mula dihamil itu ban, do Kaiden namang Kaiden niku. Kaiden Absalom. Amang inang di tonga-tongan ni parsaurada minggu tahun. Adong dutong sadak pakirimu na balga di tonga-tongan ni luar. Mungkin membegi hata 10 miliari na kaning ngatarsonggon. Belgeme. Ya itu mungkin sudah dikaji oleh panitia pembangunan. Lasong ini mahamin akaning. Ido pastor haku. Aya dong donon bida-bidok katung nai on tu katung Depok. On tu katung nih distrik Hubang amen. Jadi hido konakaning belgi hido rakonon bang niku. Amusido ketua perjalanan. Unang-unangan non. Nggak ketua. Apa dang habis 3-3 nain na kan. Atung mailiban non nate. Tanggung jawab makapar Hubang mau non nate. Dang ruas tamen. Ale Pastor Hatta minggu kan tateon mengajarkan kita molope marsilio lehodo molope mangido hutu debata marhitis yang pujibion ulahumai sian tulus ni roham jala parukilon natadopi pasti do Tuhan akan menjawab mengelehon dalam keluar tulunakaning ma sada jaminan ma dihitai Allah yang omnipointed Allah yang omniscientist Allah yang omnipresent menjawab setiap pergumulan. Idu nagabi gudang pesalmenon. Sada pakatidakonon. Makatidakot debatado. Nabui pangalulon na. Alani amang dainang. Tabuk kamajo. Songon sada ayat. Nabui huturetan kami yon. Ima pesalmen 50-on. Pesalmen 50 ayat 15. Asarap majah mahita kamang inang. Pesalmen 50 ayat 15. Rap hita macaha. Jala ngadapa manginang? Pesalmen bidu 50 ayat 15. Rap hita manjaha. Jala jauh maau. Jupang di hari hagogotan. Asa hupaluaho.
ima rentetan na mangului namar Tuhani amang. Adong si taonon. Dungi tajau ma ibana. Las tajau ibana. Kita menginginkan kehadirat Tuhan. Dukoro Tuhani mangalion alusi. Di balua hita sa parmaraini. Di leon hita las neroha. Ngatama hita mangadok. Mau liate Tuhan. Pujiyo kumai. Haleluya. Amin. Atong dita kadamang dainang nelongan di bagasan Yesus Kristus. Sada pengalaman harga na pinatorang dibagihon pengalaman experiences faith of the David. Tuhan menyatakan bagaimana Tuhan bekerja atas Daud. Dan Daud juga bekerja melalui imannya. Acugari dang markarejo haprasyon ni si Daud. Buhay tapoton ibana. Tidak. Alanido, ala minggu kan tateon paluas maju ate asa maret de juhita sada ayat. Tede hum maju edde 210 tolu. Pemain musik, boleh kita bernyanyi, diiringi. Nyanyian kita nomor buku ende 213. Memang edde namuraon, jalo jod do di edde hotu hitaon. Asa sonang rohata madalani ngulutan. Amin. Tedehon. Sona rohaku di bawah Yesus porsuk berhutang di sana napos rohamu di Tuhan di basona totop rohaku Sonang do. sonang di basona totop rohaku. Molo ayat 2, boleh dua pulau samu hami akama teh kita kama. Nang di haliangi si polis peang naik hagono nause mate Tuhanku mangolumah utaki ngasa sasude Sonang sonang di basona totop rohaku. Molo pah akaina mengideon pasti lem luar biasa ayat tulu ina di po Aku sadar dosaku bolong Tuhan
janji ni di bata. Di pasonang dorohat. Alani mulu adong ngaiten aking naro di bagasan pikiran narosu dokma di pasonang rohaku tuhaku do anon au unang mabiar hita kamang inang 5 minggu kateteon alani mula mahita nona kamena di bagasan edene baru roha na baru semangat na baru tuhata mana masu hita amin pertanyaan kita moliate mahali Tuhan las itu rohanami di pandunganiomu di pangaramotiomu di panarihonmu Tuhan tunaposom Raja David kudang situ tuaka si taonon parukilon na mabain iba na gabi mabiar seakan-akan seradang adong bedalan keluar alay sani Tuhan marsyajar ibana natukdo ibana holakko nagabi di Joe ibana las ido Tuhan nagabi di haprose ibana mangulado marparbue do haprosonay ti paluho ibana las ido tama di edehon ibana ede puji-pujian pasangapon kuarmu bahkan sahat tu pinoparna akabangso pedohot Tuhan mamujiho ima ala ni huasom ala ni Tuhan di minggu kan tatenamion toktong ma ede nay baru rohan nai baru, pikiran nai baru, semangat nai baru ma Tuhan. Nagabibui, hubuak kami, mengadopi akaragam, parnguluan di tengah-tengah ni siganupari. Molohoro dengan nami Tuhan, natukdo patauhommu, jala lehonommu akan atama. Pasu-pasu huriamon Tuhan, HKBP Resort Depok Sada. Homa toktong Tuhan namandongani patauhon salutna aka perhaladom. Makobesi huriamon. Asa toktong di bagasan serep ni roha, uduk ni roha, lasongon-songon ni. Sada tugas tanggung jawab, marmudu-mudu aka ruas na pinasahatmu. To kaganu-ganu sektor wik masing-masing Tuhan. Pasu-pasu Tuhan nakanaposom. Amang Pandita Jackson, Amang Pandita Bornok, Inang Pandita Julia. Tongo Tuhan dipakihon naposomi Tuhan marhubas. Alani pasu-pasu masudi Tuhan naposomi. Asa sahat barita nalu nadinggan di tonga-tonga ni ruasmu HKBP. Gebe marbungaran hatam. Songsongan ni Tuhan. Dia ke program ni Huriam. Ima di pembangunan. Posrohan nami Tuhan. Dangadong nasotrapatu paho. Sudene siakko do pasu-pasu ipi siakko. Alani patau hami Tuhan. Sian pasu-pasu naji nyalo nami siakko. Tektehon nami ma Tuhan. Lahu mensukseskan dia ke program ni Huriamon. Posrohan nami di kepanitiaan nama kolajahon. Dongani nasida lehon semangan. Asa bui tarulasa nasida di program. Paulihon bagas jorom nabadion. Asa bui pakion nami Tuhan. Sian kategorial sekolah minggu remaja naposobulung. Ama ina lansia. Dina lahu marsaur di tengah-tengah di bagas jorom. Mangedehon pujian. Dohot manangiyuh natam. Mulati ma Tuhan hatam nang hutang nyok kami. Pasu-pasu ma Tuhan hatami. Jala patau kami menggulahoni. Di bagasan ko warnamu Yesus Kristus. Martangiya kami tuho. Amin. Tapuji ma Tuhan ta. Tapasahat ma piliata na denggan tu depata. Marede mahita. Tuhan
yang mahita. Ali di batama namin na di banwa gijang hodo hararuan ni saluhut silon lihon na dinggan dot nasa uli basa na moliutus. Kupasatami masyan na lihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu majaramo ti asahu para siya kami pilihanon. Pati bulon harajaan mo dito nga tongan ni Huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti ti tondim. Asalam utadahami godang ni sililon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho marhiti ti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana direhoni tundiru di pangakaku Hasadohot gogoki Rudi saluhut artaku Hubasahan Tuhan nasut satu kudo Aliyaman namin na di banwa gijang say pinarabadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banatongo onsong na di banwa gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sisa madosa nami sungon panisa nami. Di dosa dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihan to pangujunan palua mahami siyan pangago. Ay hadona puna haraja Dohon hagungan Rodi hasangapo Saeleni lelena Amen. Di pasu-pasu daramo ti Tuhan debatama ho. Bisodakon Tuhan debatama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopak kon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar madamina totodem. Amen. Amen.